laiendatavas Tartu Lõunakeskuses avati teisipäeval uus jäähall, mis oma spartalike tingimustega on mõeldud spordiklubide ja koolide lasteaedade teenindamiseks. Vajadus Tartu teise jääväljaku järele ilmnes üsna pea pärast Lõunakeskuse uisuväljaku avamist 10 aastat tagasi. Sobiv koht uuele sisejäähallile leiti Lõunakeskuse lähistelt, kus selleks otstarbeks ehitati ümber vana laohoone. Tänu sellele, et see maja oli olemas, ta tuli ainult kohandada. Me saime väga kiiresti ja väga mõistlike kuludega tegelikult selle lahenduse püsti. Ja ta on tehtud ka sellest just lähtuvalt, et oleks lihtne, tugev tööriist, spartalik. Kõik see, mis puudutab tehnikat, siis ma julgen väita, et tehniline lahendus on veel parem kui meie esindusväljakul, mille me esimesena tegime. Et siin me juba oleme nagu natukene targemad olnud. Me 10 aastat jõuvälja juba pidanud ja mingi tämbris me nagu suutsime siin kohe vältida. Ja et arvan, et sellest saab nagu tehnilises mõttes parem veel kui meie peaväljakul. Uus jäähall on mõeldud üksnes treeningute läbiviimiseks. Pealtvaatajatele seal kohti pole. See nii ongi mõeldud, et nüüd kui meil see Lõunakeskuse ümberehitse pool aastat mööda saab, siis meil on 2 väljakut. Peaväljak on ikka seal, kus ta on siianigi olnud, kus on nagu pealtvaatajatele kõik võimalused. Ja see siin on siis treeninghall. Tartus on üks jäähokiklubi, spordiklubi Kajakas ja on ka 2 iluuisutamise klubi ning hulgaliselt harrastajaid koolides ja isegi lasteaedades. Nii et Tartule on vaja ilmselt tulevikus juurdegi veel jäähalli, sellepärast, et iga selline uus spordirajatis tegelikult tekitab juurde uusi harrastajaid ja huvilisi. Nii et kindlasti jääga seotud spordiala populaarsus Tartu linnas veelgi kasvab ja selle üle on ainult hea meel. Lõunakeskus on olnud linnavalitsusele väga hea koostööpartner. 10 aastat suure jäähalli näidet Tartus on olnud väga hea ja julgustab nii selle väikse jäähalli tegemiseks, kui võiks olla julgustav ka teistele eraettevõtjatele spordirajatiste rajamisel ja koostöö tegemiseks linnaga. Kui suure osalusega linn selles spordihallis osaleb? Me ostame igal aastal jääd, õigemini aega jää peal kasutamiseks nii suures kui väikeses hallis ja aastas kokku see on 160 000 eurot.